Ouais, il a raison. C'est passionnant. Mais elle a raison, tant que tu aimes. Le but c'est que tu aimes. Mais franchement, ça cuit vite. Hein. Bah ouais. C'est vrai. C'est chaud, hein. C'est chaud. J'aurais dû prendre plus long. Le gant, ouais. Le gant, peut-être. Ah oui, gang, silicone, ouais. Je peux te demander mon couteau, dame? Oui, mais c'est un gars qui est fait pour vivre en Inde. Sors mon couteau, s'il te plaît. Ah oui, c'est vrai, la piscine. Ah oui, bah oui, la piscine chaude. Ou la Thaïlande, il faut bouger en Thaïlande. Les gens de mal. Un grand cru de la côte. C'est pas mal, hein. C'est bulgogi. Et puis avec le four, c'est mieux, beaucoup mieux. Ce petit côté fumé en plus. Ah oui, exact. Hein. Ah ouais? Ça aide vraiment au bon goût. Ah oui, ton verre, Ah, C'est pas manger ça. Tu veux pas mettre un t-shirt de sport comme tout le monde? ah grave. Pour une fille. Tu sais, on est dans la nature, on est des hommes des cavernes. Vas-y, enlève le t-shirt, vas-y, c'est bon. Mais non, pas ici, je suis pas à la plage. Pardon? Putain, on a mis un petit vent comme ça. Franchement, il fait pas trop chaud. Parfait. Tu veux pas faire ça? Oh, ça va. Je suis déjà assis toute la semaine. Je me rends pas compte. Ouais. Je vais aller piquer une assiette. Ah, vous avez fait goûter ça. Tu devrais goûter le bœuf, Jonathan, il n'y a pas de graisse du tout. Waouh! Magnifique! J'ai jamais fait ça dans ma vie. Tant mieux. Papa, ils se sont battus. What do you mean? Like this, on the fire. Ah, yeah, like that. The boogie. Wow! Oui, ils ont fini de manger ça. Oh non, c'est au vrai bonhomme à manger. Maman, j'aimerais faire du feu. Pas maintenant. Hein. Non, mais ici. Où elle avait fait. Viens là, viens là. C'est quoi cette chose-là? D'abord, je prends un bateau. Bah attends, laisse cuire maman, après on mettra encore, t'inquiète pas. 우리 지금은 하면 안 돼. Touche pas mon Non, mais verre. j'étais là. C'est déjà un peu une galère pour le retrouver.
Fais attention à vous, hein. Jonathan, il n'a pas été avec maman. Et il aime bien, hein. Jonathan, il aime bien. Ah ouais. Et là, elle a demandé si elle voulait venir avec nous. C'est trop dur, maman. Je peux prendre ce bout de bois. Oui, bien sûr. Ouais. Oh, t'es sûr? Oui, attention. Mais pas, attention, Mais pas sur par contre, le c'est pas pied, hein. Ils ont l'interdiction de travailler en Suisse. Non, sa maman, elle ne pourrait pas travailler. Par contre, elle a un permis, elle a le droit de rester en Suisse. Au moins ça. C'est quand même important. Hein. Fais attention à vous, hein. Et je pensais qu'elle restait vraiment pour nous. Quand on en avait besoin et tout ça, puis à un moment donné, quand il était plus long, là il y avait l'homme. Le bois, là. Non, il a plus de feu. Il a des jambes de poulet. Ouais, vas-y, je te dis tout de suite. Approche la main, tu verras comme c'est chaud. Ouais. Faut pas fumer son feu, on dit. Donc là, il y a peut-être de la fumée, mais bon. La merguez d'où? Merguez, c'est où Faut que j'apprenne. Attention. De ce petit. Maman, mais il a plus de feu. C'est pas grave. C'est assez chaud, hein. Viens, on essaie de voir des gens qui font des barbecues. Ah, maintenant, regarde, tu mets dans l'eau. Seulement, il y avait des fiottes. Mais non, mais Qu'est-ce qu'il y a? il essaie de faire éteindre. Non, ça c'est faux. T'as vu? Regarde. Mais passe. Donne. Oh attention, ils sont dans leur bulle. Il ne faut pas faire péter la bulle. C'est chaud, hein. Ne touche pas. Hein. On va chercher du bois ou pas? Non, on n'a Même pas les besoin. fleurs. Vraiment, ça Jamais va. vu ça de ma vie. Il y a des grandes flammes. C'était accompagné par Ouais, les couleurs, par des... Ouais, Chez nous, on dit si vous jouez avec le feu, fleurs. vous allez faire pipi au lit. Hein. Jamais vu ça de ma vie. Daniel, stop. Je dis ça. Parce que Ouais, c'est la bonne chose. Juger les plages et les chiens. Oh, casse-toi, Daniel, j'ai une énorme flamme. Oh, c'est la tête. Oh non, alors il fallait venir hier après-midi. Arrête, tu es en train d'éteindre le Ils feu. n'ont pas pu utiliser... Mais non. Au bout d'un moment, ils ne se sont pas rendus compte, mais ils ont enlevé le matelas pneumatique parce qu'il y a du monde. Ça les dérangeait. Le but c'est de trouver le juste milieu parce qu'il y a des gens qui viennent, ils ont envie de nager. Tu sais, ils font des lignes. Ouais, mais bon, voilà, faut que les gamins qui ça, non. Il y en a certains, ils ont des énormes apparts. wow. Mais ils doublent de l'autre. Ça devrait être prêt le poulet. Ah, Ça donne un c'est vrai. Ça veut dire qu'elle a acheté toute plante et elle a acheté deux. Tu fais une chaîne YouTube. Ouais, YouTube. Même pas au début, Elle a fait des Elle a acheté il y a 4 ans. Alors les Béatrice, il y a 2 verres de blanc là. Ouais, je vais laver puis je vais prendre voir. Ah mais c'est à vous le blanc. Enfin, c'est à vous les gondesses. On a peu qui prendre la minute à arriver, mais ça va. Bah voilà ça. On va se prendre et en fait un des deux c'est le sud de l'Afrique. Et du coup je vais prendre celui où il y a un peu de charmant dedans.
Comme ça. Quand c'est sur le bois, tu vois, ça va. Bon, ça veut dire non, Daniel arrive. Ça va là pour se rattraper. Non, il est pas mort. J'ai vu le coup d'attaque. Le coup de slip, là, on va allumer. Attends, il nous a acheté un coup de pinball pour l'aider quand on avait reçu la première championne, la première partie. Ouais, il n'y a pas de souci, on fait le même cas, non? Enfin, on fait le même type de thème. Je dis, ah ouais, si, je dis, ouais, alors j'ai vu, il y a des 100 chacun, il fait déjà une faveur. Après, il voulait compléter, après, il voulait compléter, comme tu dis. Puis après, on dit, non, mais les jeux, c'est pas nul. Trouve un remplaçant, je lui ai dit, j'ai remplacé un collègue, je lui ai dit, Gab, ça dans la... Daniel, Gabriel, je lui ai dit, dans la nature. Là, tu peux mettre le feu à une feuille. Exactement. Non, Tu le peux enlever. bâton, ouais. Tu le poses contre une pierre. Le bouchon, il doit être contre la pierre. Bah, sinon, tu crames une forêt comme ça. Fais attention, c'est chaud, hein. Non, mais j'ai envie de revenir. Ouais. Prenez des cailloux, les gars. Ouais, ils ont des grands feux. En France, ils ont aussi des feux. Et en Suisse, il y a aussi des feux. En ce moment. Tu peux aller aider maman à les nettoyer, non? Là, Il faut rester. C'est vrai. Vivement le service militaire, les gars. Ça serait mignon. Ah non, mais attends, Fais attention, hein. c'est quelque chose. Je suis expert. Non, c'est là-bas. Il ne faut pas, parce que tu es bénéficiaire, tu vas aller à l'alimentaire, c'est pas bien. La moitié des prescrits et tout. S'ils sont pas LGBTQ+, ouais, mais... Mais faut pas mettre trop de vagues. En fait, il y a 2 ans, mon ancien apprenti, il a fait une fête chez lui à la maison. Lui, il a fait 2 ans, il fait gaffe, c'est pas assez rapide. Après, il a commencé à faire du MMA. Et du combat. C'est violent, ouais. Il avait encore jamais il a pas combattu à cause du Covid. Il voulait faire des combats. Et il s'entraînait pas. Et tu as vu la mue physique de la personne déjà. Tiens, merci. Donne le bâton, regarde. Faut aller au tas, les trucs orange. C'est juste pour dire, il se trouvait des faiblesses à raconter aux autres pour se faire remarquer. Tu vas faire vite. Après, c'est un autre apprenti qui va actuellement, c'est comme ça. C'est un peu que vous voyez, en fait. J'ai vu la grandeur.
Non. Si vous voulez faire une bataille d'eau, Jonathan, tu dois demander. On n'a pas de pistolet haut. Il est où? Ils ont pas voulu prendre. Ah bah vous assumez hein. C'est ce que je leur ai dit. C'est parfait. C'est exactement ce que j'ai dit. Moi, c'est le... Ça fait penser à quand j'étais servant de messe à l'église. Ouais. Mais c'est des bois plus gros maintenant. Prenez des bois plus gros. Oui, oui. Un peu plus épais. Non, genre des bois comme ça. Plus épais. Donc il vient de la forêt. Prenez des bois plus... Voilà, comme ça. Mettez des petites pièces dessus. Ramassez un peu de petits bois. Gaëtan. Le hamac là, tu sais. Ah, Tous les hamacs en 2 arbres là. non mais là, regarde, Mais non, toi t'as Allez, rien là t'as le fait. choix. Hein. ça dépend. Là, on peut le commander avec des points. La C'est d'accord là. Oh. Rentrez. Je vous laisse d'abord vous servir. Jonathan. Donne au copain d'abord. Ouais. Je veux pas... Mais arrête. Sois pas de mauvaise humeur. Là. Laisse un peu te finir. On aurait pu. Et puis moi, Ah, oh là là. Ah oui, t'adorais ça. Oui, oui, je vois très bien. c'est où mon Je verre? sais pas comment ils font pour une telle Ah non, mémoire. attends. Je vais prendre ça un verre. Suzanne, tu veux le fondant? Mais ton verre il doit être quelque part. Là. Moi, j'ai piqué celui de. Il est là. Ouais. Oh, viens, non, blanc ici. Ouais. Là, En filigrane, ça va. Ouais. Frère, moi, j'aimerais trouver un... Il est un peu plus acide. Là, il y a de Je l'eau. m'attendais pas à ce qu'il soit allé. En France, ils sont aussi sucrés. Les orties, c'est Les grands desserts hyper sucrés. Non, ça, c'est Ouais. petit, hein, ça sert à rien. Prenez des petits Ah, mais je m'attendais pas à ça au niveau de la bouteille. Après, moi, c'est ça. Les gens, vaudois, je sers, je sais. Déconne. Je sais qu'il y a dedans. Il n'y a pas trop de plage à Morgimont. Non, il faut aller à Saint-Sulpice hein, si tu veux. Si Saint-Pré. Ouais, très bon. Vous avez une monstre plage Alors de Saint-Pré, sable. c'est bien parce que c'est quand même, comment dire, pas trop de monde. Il y a les gens qui connaissent seulement. Ouais, voilà, ça reste un peu en retrait, donc ça c'est pas mal. Mais sinon tu prends après Roll là. Le Perrois. Après, Perrois. mais c'est Ah, non, je suis allée, on est allé. tellement.